¿Qué es la tos seca? Es esa tos irritante e insistente que no presenta expectoración. Suele sonar dura y sea cual sea su causa, es importante evitar que se perpetúe tratándola desde el primer síntoma para evitar el círculo vicioso de la tos. Una sensación de cosquilleo en la garganta es el principio de los síntomas. Dicha tos puede estar causada por alergia o por alguna infección viral. A diferencia de una tos de pecho, la tos seca no produce mucosidad y por lo tanto se denomina tos no productiva. La tos es molesta e incómoda. Sin embargo, tiene una función importante para nuestra salud. Protege la vía aérea y ayuda a limpiar nuestro organismo porque facilita que expulsemos secreciones y otras partículas extrañas del árbol tráqueo-bronquial. El orégano orejón es un aliado para aliviar estos síntomas y te diremos cómo preparar una infusión que te ayudará a combatir esa tos seca. El orégano tiene poder antiinflamatorio por su ingrediente activo conocido como beta-cariofilina y debido a su contenido de flavonol retusin, es un gran antiviral y antioxidante. Coloca 1 litro de agua en un recipiente y ponlo a hervir. Añade 6 hojas de orégano limpias, pueden ser secas o frescas. Déjalo hervir durante 3 minutos, tápalo, retíralo del fuego y déjalo reposar durante 5 minutos. Cuela las hojas y, si prefieres, sírvelo con una cucharadita de miel. Puedes tomar 2 tazas al día.